Tá go má chuirde seo leabhar-mheas agus an leabhar go bheasa go inniu ná Doireann ní Ghríofa le lies agus is mis ionpaí marchu. Tá méid tréis dul chun fadálaachta le roiinte le leabhar-mheas an seo, so déine mé iarta seo bheith bhád ar níos sciopí. So Doireann ní Ghríofa mar raibh cáineart i bluais faoi chairrí gulmhór beag is go gur bhfuil sí landúisina do gcós na tro, bhí a raibh ar fad agus go mbíonn sí scríb filiachta. Is tócha go bhfuil si tréis dul chun cín mór agus beidir fiú is tócha bhfuil Ferbert déanta í mar scríbhneoir ó tháinig si seo amach ach sílim gur sais rogha do gháanta a bhí i roinnt gnúsach eile dá chuid air agus clasp ní cuiinm an teletar an gan sin. Ach mar is dúilde tá na dáanta gahanamh léigh mé beidir nó luigh mé cúpla ceann a hahanlum le tattoo amhaint. Tá rudíonn Doireann ní Ghríofa agus sin go mbíonn an ólaíocht istigh na dáanta. Tá sé le sonrús na dáin seo go cínte baine se le tattoo amhaint agus an tlí bhíonn an léiser á scris istigh sa chorp ach an sin go mbíonn deir sí é seo tá tú leistigh díamanis caiilte do eicithe mé féin is tú féin tá míad do dhealathe. Sin go méid gur anam grá nó le héad atá an agus tá sé istigh is a duine agus tá sin go mórlam. Tá an taobh doracha agus mar deir an rud ólaíocht dúil sin an go minic an dáin fada Scragglestein, saolíonn sin Scragglestein sa chófra agus saolíonn sin ina abhainn é agus tóirlíonn lán sa rudí dríochtúla saoilteacha airionn as mír na marí hanig ceann se go mórlam. Baininn sé leis an báiste a bheits a bhrinn an lehéad beidir go léigh mé ranín beag mhaith. Ar feadh bhád ní bhfuair mé ort ach spléacha scáil a scap faoi chreacinn town. Má bhullaigh mór puncathe ag puc léimnach, glúiseacht glúine nó uileanna cos cromán nó mirlín murlán sa bhascáin mistéirecha dumpar mé. Baininn sé le bheith gumper agus hahan na híomháine sin lum. Mar scríbhneoir sílim gur bíad na croinnte íomháin a fíor láidre an san intin agus ríist taithí na máthair agus a chur aithne ar fáistí agus an chuid thardamh táhacht sin den saoil pléite íon sin. Brútín sin ceann eile hahan lum. Chuir is mócú dóir hahan si lum. Túthal seo ceann eile cuoine agus ró na man rud hanis go mór lein an a fuaim ocail agus taine si go mór lom beidir go nnéir mar seo. Ní dhearna sí dearmad ar a ocail a dúirt si gachúir na dhéag sin gur chur an clog céanna ar stólaí le hochair a bhrú sa fáil agus é a chasad túthal siar go dtí gur thula sí clic agus tric-tic cuisle an chloig filte ríis chóras casta an tail spanna sin clic agus tric-tic. Agus tá mé lasca tríú seo. An bróiste rúiseach ana ceann áir sin lom electricus statach a ríis an tuiscint ólaíocht dúil sin tá sé le sonrús na dáanta. Go minic bíonn an taobh doracha ón tú isce faoi halamh nó dhéigean gotach ag tóirle ón tú freisin. Bagart i roiintach is dóilm. Agus an sin feicim ceann sin is cail tilde an miotal rud é léins. Beagán ní ecann tú tá féileach na gaige fíor chomádach. Níor derm tilde sin é an líne cuairtha sin a léiríonn na le cadas cé leis. Ach tá crut deas air agus lehéad. Ach léironn sé cé chomádach is atá féileach na gaige níor thugam suntas do rud éigean dá lehéad agus inar rud at é sin. Ach béis go le sin é lies le Doireann ní Ghríofa bhfuil anna cheala faoi agus táim sé chun é chuir an tafa níos credim gohfuil Doireann ní Ghríofa chun dúis ná beile bhuachant agus tám cinnte go sí tilte go maithaí freisin. Sin é leabhar-mheas na seachtainna seo lumsa ionpaí marchu má tá mulla guibh faoi leabhar ag an eile gur chóirdum leabhar-mheas inniu bhéir abrigaí le mé. Slán tamlína chóirde.